Takhuk tei bukhukrok jotono no lamsokjago ani o YouTube channel Grow Up o. Kaisa borok kotor bai chwrai malai lai khe tamo tamo salai, he khe ba tamo salaina nang, phaidi tini nai nailaianw. Puilano kotor chwraino swngkha, "Nini mung tamo?" "What is your name?" Chwrai saka, aboni uttoro, "Ani mung Twijlang. My name is Twijlang." Tabuk khe chwrai okrano swngkha, "Nwng sabo?" "Who are you?" Kotor chwraino saka, "Ang Dosoroth. I am Dosoroth." Kotor haino hai chwraino swngjaokha, "Nwng bo hasteni?" "Which state you belong to?" Chwrai saka, "Tripura hasteni. I belong to Tripura." Kotor haino hai chwraino swngjaokha, "Nini kami buro?" "Where is your village?" Chwrai saka, "Ani kami wngkha Mandai. Mandai is my village." Kotor chwraino swngjaokha, "Tamo khlai nwng?" "What do you do?" Chwrai saka kotorno, "Ang pori tongo. I am studying." Kotor swngjaokha, "Nwng mai de chakha?" "Do you eat rice?" Chwrai saka, "Chakha. Yes." Kotor swngjaokha, "Nwng dojak de?" "Are you hurry?" Chwrai saka, "Inhi. No." Kotor swngkha chwraino hamjagwi, "Tamo chanai?" "What will you eat?" Chwrai lachijagwi he khe ba kirijagwi saka, "Inhi. No." Kotor haino hai sajaokha chwraino, "Chajadi. Please eat." Chwrai saka, aphuru khe, "Ao. Yes." Kotor swngjaokha chwraino, "Buphuru malai phinai?" "When we are meet in again?" Kotor swngkha chwraino, "Nini email tong?" "Do you have email?" Chwrai saka, "Inhi. No." Aphuru khe chwrai swngkha okrano, "Nini mobile number kisa rijadi. Please give your mobile number." Kotor saka chwraino, "Do, swijadi ani phone number. Please write down my phone number." Chwrai phone number mai okrano saka, "Nono hambai. Thank you." Kotor saka chwraino, "Nini nukhungni borokrokno tubui phailaidi. Come with your all family members." Chwrai saka, "Ao. Yes." Kotor saka aphuru khe, "Thangkha. Okay, bye." Chwrai aboni uttoro last o khe saka, "Malai phiwano. See you again."